nangpaklo, amat nelitum nang hure nangputpe chair pen nang-othai thak amat, a chair sang rup lo, amat neliphan chair akeng pen nangthengthunlo ejang. Senapu. Lapen ke sar agari ke pini phalangno nangpo tangho. Ipu senapu. Lapen ke sar agari ke pini phalangno nangpo tangho. Itum meeting godam along amatsi Likhon sar athengno si neliphan ta ahok lo neli kecheng si nang-update te do ta nelitum ke khei kachinghon longri chinghon aja nelitum ke chedan di. Bumutap PS along. Right wing. Atu ke thangta ave he. Muthe ningkan kethom le kedamtang ajo klemdun. BJP atum along ne jat ta chohang ande. Pi-um longle ta pudunde. Jat ta pudunde. Anta ne bang nang-arju te ne thakdunpo, thakdun ta nangding changvari pupo. Than ta arjuji. Amei li thanji apor ave, amei ri rengsi su. Amei ri bi bang jai nang-ardeplo. Emergency bang chair pen jai thom nangthenglo. Ma latum aphan dak pen sai pon nangji. Sar aphan ta chundak Bithung constituency CM. Ui pu senapu. Lapen ke sar agari ke pini phalangno nangpo tangho. Neli men living along secretary lo. Mot tuwe nelitum flag sar, Bikram sar flag nang hosting det pen, elomso do chair pini kelak keleng pen kesanglo. Ma BJP atum vangpaklo, ma nelitum nang hure nangputpe chair pen nang-othai thak amat, a chair sang rup rup lo. Amat neliphan chair akeng pen nangthengthunlo ejang. La koso PS along ma? Lake nelitum men niji living a PS pen, lapen PS hini along lake. Men Bumutap PS pen nelitum men ni PS, hini PS pen si dak nelitum office isivet kedo. Amat latum vangpaklo, amat neli son son chair along nilo. Amat emergency bang, men bang manau thai thak amat. A chair sang rup lo neli dampi olo amat chair akeng pen neliphan nangthengthum thum detlo. Karbi Rongsopi 2 number, Engleng Rong, Sengleng Rong lahai. 2 number Karbi Rongsopi, neli men ke C M Hanse lo. Masi nelitum laso akam keklem along latum nangkham khejon abang ke nelitum ke dak APHLC pu camp abang nangkachebi abang ke aphrang pen ta advance chohanglo. Lapen dak Senar Arong Dongmepi field along ta nelitum camp chekimdunji puta nelitum kekimji a camp alongsi latum nangcheraipi detlo. Masi nelitum kimdun athai det, nangkimdunri pukoklo. Masi ne kachinghon pen amatsi jo lapu ta dak ke ne-ik ahem lo, lapen ke non itum asar ta aphrang nemensi nepo amen pen na. Masi ne laso kachinghon dun ajoine si ne ke jakong kacherapdun. Ne ke ha kecheng pen BJP along ko-an ne alangtum kam keklem along ta ne ek toka ta chodunde. Amatsi nephan ason son ke nangkepusi a power ave latum. Lagile alangtum BJP along kechodun abangphu atum aphan alangtum chopangthek asonte labang ke ning samdun he. Ta nephan ason son nang-attack pon abang ke chelonle. Alam abang ke lasi tuwe nephan isi latum menmen nangtong phun lo. Masi nephan arjulo. Bang pharo alo kot entai nuvet ununde. Masi ne pulo. Neke thangta chinine, neke upai ave, ne arnivang si ne theng achojor, mane ne bipar biha si kedam mo ne. Ne kachinghon ajoine si ne dak camp achevandet apotsi nephan ke nangtum nangpujok thot nangpu thangta nephan abang de. Lagile nangtum nangthengbom, nangthengbom mo, nangpathi nangpathi noi. BJP atum arjulo. Nang monit nangchethan lap mo, ko-an ma kedo, netum ningve dek lapi pulo mati. Anke ne thanthe, ne amuka amuka aphan ne jongje. Lagile nephan nangpathi noi, ne rat tekla ne archak pu, seni pu. Lapen nephan nangkidnap pon atum ke, Hemari Hanse lo, Mohon Ronghang lo, Hemari Bey lo, la amuka inut aphan chinine. Lasi nephan arong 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 nephan nangponlo. Lasi nang ningve angton alam nangchethan-et nangpo, nang group anta nangchethan-et nangpo, nangchethanthe pute nangphan nangpranlo. Pusi nangpu. Lasi nephan CM along ta nangponpo pu tuve nangpu. CM along nangponpo ningve nangphan. Tangka ko-an ma nang nangpipo pusi nangpu. Ta ne kroikre CM along nangpon nangne. Pusi ne kipu. Alamthe abang ke, lapu-an kan lo jo, alamthe abang ke. Ahok lo, neli dak, nelitum dak Rongkuru sar atum pen, nelitum kachinghon a, Bikram Hanse sar atum pen nelitum meeting kedam along amatsi, Mikhon sar athengno si neliphan ta ahok lo neli kecheng chenang anat det te do ta nelitum ke khei kachinghon longri chinghon ajoine nelitum ke chedandun mane methang alongri methang alongpat klar nang me nang laso ajoine pusi nelitum abang chedandunde. Lang sano neli lam abang. Te nangli ke komatsi nangliphan la nangli reng nangpapo la bangso kha nangli chini ma komat abang pu nangjong pon thek. Neli kamatha mane ke neliphan nangkardevek abang ke Ronjit Ingti. Rongkuru PS amonit si neli pangthek ponlo. Kopi ajoine pensi nangliphan lo, nangli reng nangpapo? Neli abang ke sar adung dudunlo ma direct vangsi neliphan thang nanghut he nangput pensi direct neli kecheng si nangkardet. Sar adung ke, kedo neli sar adung si kedoveklo. Sar adung si neliphan direct vang si neliphan si nangkardet. Lang chonat. Te nangli reng keso, nangli reng sodak lo. Te office number la nangli ke reng keso ajoine pen nangli kopisi non, nangli ning kehang kipu ponji? Mane lahai atum ke methang elongri elongpat cherai kom thekthe ajoine pulo latum abang ke aning hang ling klem varetlo. Mane nelitum abang ke ahok lo nelitum ke khei chinghon ajoine longri chinghon ajoine ajoksi nelitum abang ke mane bang nangpu puta nelitum abang ke khei ajoine longri ajoine mane nelitum abang ke chedandun thekthe lahai abang ke chedandunde ante longri si kethe. Ke labangso aputhak nanglitum angsong mate Election Commission along nanglitum labangso aputhak birta pali aphan nanglitum chesik pon lapuson do? Labang la sar atum abang na nelitum aphan he. La sar atum abang kopima mane decision en abang si neli abang ke chekroi po. Abang ke Rupsing Kathar Kolonga High School Right Wing PS along.